Dach chi'n ymuno fo ni'n y shed cnifio ar gyfer Rhagras. Rhif naw yn yr adran ganolraf. Cnifio ar y safon i chafrin. Dyn ni'n gweld dipyn o newid ger ers y bore cynta. Y cnifwyr adran iau wedi bod wrthi eisoes a hyn ydy'r cnifwyr chydig mwy profiadol. Pedwar awyn miwl Cymreig i'w cnifio. Dipyn o brawf i'r bechgyn yma. 60 yn cystadlu a dim ond 19 bydd yn mynd trwad i'r rownd gynderfynol nes ymlaen heddiw. Wrth i ni weld un o'r ffefrynnau, John James yma'n un. John yn y rownd derfynol yn y Golden Shears yn Seland Newydd nôl y mis Chwefror. Hefyd yn enillydd yn cnifio cothi Dy Gwener ac yn chweched yn Llanbed Dy Sadwn. Felly dwi'n disgwyl y bydd John ddim yn bell o'r 19 uchana yn mynd trwad. Pwy sy'n gynnu'n mynd Morgan Hughes ydy hwn yn troi am adre. Ari ail oen, dau ar ôl yn y gorlan. Yr oen yn troi a throsi rhyw fymryn yma. Costio eiliadau. Dwysig maen nhw ddim yn colli pen. Gwydion Davies. Un arall o'r ffefrynnau heddiw wedi gwneud sawl rownd derfynol. Enillydd yn Llysfasi nôl dechrau mis Mehefin. Ar bogiad oedd hynny wrth gwrs, mae rhywun mae dipyn gwahanol i'w cnifio. John James wedi gael tymor yn Seland Newydd, felly wedi hen arfer cnifio'r wyn yma. Drychwch fewn i'r goes gyntaf yna. Hawdd iawn torri croen yma yna, mae'r asgell yna'n gallu bod yn dwyllodris. Ond dim problem i John wrth iddo gael mi fyny'r gwddw. Felly dipyn o ras rhwng Gwydion ar 4 a John James ar 5. A Joe Price hefyd fyny fyna ar stan 6 allan o'n golwg ni. Pwy sy'n gynnu ni fyny Morgan Hughes i fyny'r gwddw. Glanhau rownd y pen na. Fewn i'r ysgwydd gynta. Symud y traed, gollwng yr oen lawr i'r ysgwydd blaen na. Sym angen symud y traed llawer, dim ond digon. Dal yr oen yn sawn drwng y coesau. Alex Bennett allan efo'i bedwerydd oen. Yr ola iddo fo, Joe Price di hwn. Dyw chydig rawn y gymffon iddo fo. Un ar ôl yn y gorlan i Joe. Dim llawer am byd yn bod ar hwnna. Yr oen yn sglinio. Owain James te. Un ar brodyr James. Un ar un ar llall ar 5. Rydw i gweld brawd arall yn cnifio yn yr adran iau yn gynharach. Teulu o gnifwyr. John James te, y brawd arall, fewn am 4. Ac Owain James fewn a Morgan Hughes fewn am ei oen ola. Felly dipyn o ras ar y linell yma'n un. Neb yn bell iawn ar ei holi. Pwy sy'n bell amlaen? Alex Bennett ar stan 3 ar y dde sgrin yma yna. A Joe Price, fyny'r gwddw, lawr i'r ysgwydd gyntaf yna. Dyn ni'n gweld John James a Gwydion ar 4 a 5, nhw hefyd, fyny'r gwddw. Ond pwy sy'n bell amlaen tro yma? Dwi'n meddwl mai Alex Bennett y Cymro sydd bell amlaen yn troi am adre. Os di'r oen yn mynd i fod yn llonydd, fydd am yn hir efo hon. Llenwyr grib i fyny. Un neu ddwy, rownd y gymffon. A gwasgu'r botwm coch. Alex Bennett felly yn gorffen gyntaf yn Rhagras 9 yn yr adran ganolraeth.